kure za plaću. Ja lepo si pao, majke mi. Znaš kako si lepo pao. Stari dole. Imam, samo nije baš lepo. Ćemo ovdje ispod drveta ili preko drveta? Ja idem preko. Ajde. Ajde. Može. Gde hoćeš? A? Pa na mali gasar, ja bi ga vrati, ne može da baš toliko da ga... Pokadi ga. Ne bole sljedeći put testere naši. Ne vredi, mora se pomera. Pa tu da ih prosnemo. A da staje najžešće. Što mi ne znam uopšte gdje vodi taj potok i dalje protočan. Vatane kiša, vatane mrak. Mrak u 12 sati. 12 sati se. Evo uvašti se za najveće. Ovo ako možda mrdnemo, a ne možemo. A može to. Ure ga tamo. Ljudi, ustajte da se raskrčilo. Pazi. Kako se vatilo. Motor bre. Jebog te motor. Gle kako se govno hvatilo. Gledaj ovo. Ovo je neki graj. Gledaj bre ovo bre. Da. Baci ga dolu po otak desi. Ja.
ovaj gdje ne je. Znači da se pretvori u pat. Opet ne može da ga protnemo tu. Šta je ovo ovoliko napadalo, jebamo Bog. Ali možemo tu bar nekako da zanesemo, tu tamo Filip. Već da može. Ovu tamo, Bre, samo ovo da poguramo tamo. ma neće zato što i ovamo nije osjećano. Pritislo ga. Aj probamo to dole da pomerimo. Ali ja sam njegi mislio da ne ona bar ne zadava. Hoću. Pomeri bre sve. Hoću. Evo ti upad. Na preko. Jo, majku ti teško jebem u pičku. Ma hoće bre. Ali zabe ovo kad ovo isto nema. Hoće. Povuči to tamo. Ej, ajde sad ovo na prekret i idemo pravo kroz obrat. Se ne zabavimo. Aj vole, probaj da li hoće da mrdne, ako hoće mrdne ću spustiti motor pa će ga pomerimo. Ajde. To mora. Evo sad vidi. Ovo mora da teramo preko gore. Daj da otkinemo, eto. Znači, ne može. Pazi. Idemo zajedno. Pazi, pusti ga. Ništa nam ne smeta. Nismo trebali dole. Misliš? A može sad? Sad će vidimo, čekaj. Čekaj šunjo jebote. Ja nisam znao da volite drva da ovaj pomere. Ja još nisam za kući da tera ovo idem po šume. Vijem govna. Od kad ste počeli drva bre da dižete u visi? Već. Gdje znam, bra, ćuti, pusti. Kad ste počeli ovaj sport, ja nisam znao. Ej. Sam znao da ponekad Pere ga tu između, ej. i da spremamo drva. Čekaj. A? Pa pomeri bre ovo bre. Pomeri granu jednu. Oglođi bre to časa. Ej. Ne može mi ovdje da prođemo, ej. Ajde. Ne možemo. Ajde. Nema šanse. Ti što da puta onda ne može. A? Krenuo mi evo napred, majski, ovoga ne vidim. Opet napred. Jebote, ja nemam gorivo. Ozbiljno? Neću tu napred polan. Uj. Desno. Možda i zvone stoje. Ozbiljno, ja se stereću po našem i put. Ne možeš. Ali, Kako ga snimilo si pravo? Kao ništa prolazi. Među, a? ulomi tu, desno, to dole. Skloni su grajni. Digni nis, ajde. Vuć se provuči.
ovako ovdje. Ovo da pomerim. Ne može ovako. Odi bre vamo jebote opet bre. Bali bre to, zatvori gore i bali. Nema šta da se zlomi, tu će prođite, samo da pomerimo mene ovo jebao. Dobre, pomerio sve i vi ne možete. Hajde, može se. Može bre. To. Sve sam mokar, golo, voda sam, znači. Skine dukće, samo malo čisto. Nema šanse. Dvojica možda bi imali. To je šta mušicima, ajde gledaš me. Ajde. Pali Filipica da hadiš malo. Gdje ga nabiti samo, a? Tamo desno. Držimo ovo. Drži ga. Ovako zajedno. Ovo je bre slimline motor. Da. Nisi mi ovako ja kao nije, spao. Spao sam uz kurac, ja bi ga na trupac. Od ovdje. Izgrešno plastiku. Izgrađen se motor. Ovo Honda da vidi čudim. Odmah bi mi dali nov. Altijar. Gdje si ga terao, jebi ga odmah. Znači, 2 komada, 3 komada. Dati mi onaj kontejner nov. Kako ga čuva čovjek da mu daš nov? Hej. Preripaj bre to, ajde. Pa to samo gore i gore stavim na liku. Daj da se pomeri. Da dolazim ga drva do. Stani pomerio. Gdje sad bolje? Kamo li vamo? A? Gdje bolje, levo ili desno? Ja bi da se vratimo nazad. Tu je, bote. Ako voliš ovaj rebet motor na levo. Gunja ga zaglavio. Neće da preripi. Niz brdo da ga gura.
On će mene ne biti. Gdje dođe? Gdje sad desno put? Sve brdo. Pićemo do gore dupke. Jo, mamu ti jebem u pičku. Klizno, a? Jao, što si me napunio. Moram da ga gureš. To.